Separate administration chu MLA ho naho patdoh hilou ham? Ibola tuni khoa hi SA kajop piu hi, kajop piu hi. Nei jop pi nom son lou ham? Keiho Jantar Mantar a min pung khat pung ni sung toukhompi ding nom lou. Agu agal a Meitei Assembly a Meitei toh kum nga toukhom ding tia hi gon na kigon na kigon jeng u. Na jachat lou ham kati e. Tun FIR nei bol be nom u le nei bol be uvin lang. FIR thum ka nga he. Kong kasah lou he. Kachunga sosi nom nom u le um uvin lang. FIR thum na lhin nom uva le hin lhin uvin. Kong kasah poi. Tuni khoa laiya pang dingin jong lekhathot kanei uvin. Jan hi geiya nakikou u le kahe phapoi nati kit uvin ahi. GHQ in nakou ni uva jong kahe phapouve nati kit uvin ahi. Ipi tin nakivaipo? Nangho MLA mi 10 meimei phatecha nakipoh theilou ahile mipi ipi ti kakipoh diu? Nangho neiu lou, eilamkai diu. Mi 10 sese va kilungto theilou. Keng khat a ding theilou. Hichu chun iti, Kuki nampi mi lakh nga lakh gup nalamkai diu? Neilamkai thei pouve. SA muna dingin ihat theina ding uvin. Keiho kakilhendoh nahiuvin. Hung kum tauvin. Resign kibol tauvin akiti le la. Noptah in naum uvin. Salary namu le nakipah bep seuvin. Natohdoh la umpon. Hung tau ngo. Pung 3 chang nahung dinpi tau. GHQ in consultative meeting kou nia kachemna thu kasei tau. Ikitong kaisan diu chula. Ioi kijato diu chula. Tua napatdoh uva neidalha uva lam bang khaiya. Hoilang kasuh diu? Nakigel phat u ngai hi. Agu a popular government. Popular government hi. Alangpia, neokhat kisei le, mipi dei government tina ahin, hiche mipi kitipa hi force ahilou lama kimangcha a khat suhnem theina dinga natoh thilgon ahi. Hia chu tuni khoa hi topic a jong iman u ahin, hiche popular government hi hat tina itin u ngai hi na. Hiche popular government hi itin na ding uva hi alou theilou. MLA ho jong eiho SA voice a chelou uva ahile, idem lou le upai umlou, idem diu hijeng. Nana baba. Ahile, May 16 ni in Guwahati a naga kihou uvin. Nampi ka represent uve natiuvin, SoO ahin, KZC ahin, chule MLA ho ahin. Popular, sorry, political negotiation, ahile political negotiator hina chu SoO te naga pedoh tauve. Ahin, naga pedoh uve, napat u, separate administration chu nahei pang uve, tuhin popular government a nahung lelut kigot uve. Nasei uva ahile, akivet dan ahi. Hiche SA hi gangchel a mu thei thil ahipoi. Expedite, nona thei dinga platform hoi pen chu government a um um hi ahi. Na, hichan kium hen ahile, power kinei intin expedite kibol thei inte ti dan a khu, hiche SA chu SoO ho napedoh uva nangho PG a nalelut u chu. Ivet na ahile, hiche nexus ti ding ham, vicious cycle a nakipei o dan u ahi. Nanghon SoO najou lhep mo, SoO in KZC jou lhep, nangho thum KZC, SoO, MLA, nakitho uva mipi najou lhep mo. Nanom na ba mipi ho? Eijou lhep mo hilou ong, chu loi hin. Chu loi hin kati man a jamon nan la hiuvin. Nampi a dinga ding tahtah nahiu le ipi tin nakijada diu? Itoh khom diu ahi. Mipi thahatna a mu ding separate administration ahi tabouvin ahi. Nangho MLA ho le adang dang stakeholder chi thum ho hi, ahiloule lungthu thum a kigel ho, hiche camera stand tabang a thum a kigel ho na. Khat umlou le ni hitheilou, ni umlou le khat hitheilou tin nakisei uvin. Ahin na function u, ahiloule na structure u, nache dan u ivet na hile, khat hat hat jeng ni imacha hilou, ni hat hat jeng khat imacha hilou. Hiti tabang chu nom uvin ahi. Nangho thum jouse sanga ha chu mipi ahi. Chuchu nahet u ngai hi. Nangho hin, mipi ho hi thaneina lhengset hin pedoh leu chun, i demand u hi gangchel in kimu intin, imu teng ule, hoilai seat a chu natou nom uvam, nangho mama natou diu bouvin ahi. Keiho hi, hiche seat loupi pi a tou ding chu kahi naisai lou u ahi. Nangho min in kimu khel hih jongle khoh lou, kei min a kimu hih jongle khoh lou, KSO Delhi, KSO GHQ. Koi min a kimu le khoh lou. Ahin, imu teng ule, seat thupi pi lai chu koi tou ding ham? Akum tamtah hung lutna, chihna thepna sangtah hin nei tasa, MLA dan le mol hin he ho. Ahiloule nampi a dinga hinkho pedoh ngap cha, thingnoi songnoi a hung kimang chu, nangho a ding bouvin ahi. Hiche a dinga chun mipi keiho kisung uvinge akiti le, nangho adal a napan kit u ahi. Hiche hi mipi thaneina ahi mong mong tai ti hi akicheh dan dan chu KSO Delhi in kiletsah tah a isei diu ahi. People's Movement in ipan u ahi. Avet avet uva hile akoi koi jin, hiche ahilou le ahithei tapoi ti jeh a chu KSO GHQ in jong launch ahin bol ahi. Henge abol dan chu ajat chom chom nan tin, amaho hin aban aban in abol uvin, khatvei nia isei u, songkel a jong abol uvin ahi. Tua hi 27 ni le kang gui a abol kit diu ahi. Hiche nikho le hin GHQ in hiche isei ho MLA kihetmosah ho hi nahin kou kit u ahin, akimu in. Hiche ibola ngampel a kisei ham? As a branch hina in GHQ in nakou u, najah talou jeh uva lekha kisan a public domain a hung thang hi oimona nachan nau. Hia chu GHQ in a oimo chu branch khat jong ka oimo nahi ti hi kaphondoh ahi. Hijeh a chu 27 ni kang gui a kibol ding consultative meeting a khu nana che kit lou uva le uva, na career u kichai ding ahi ti hi muthei a um ahi. Tua hi kum khat bou term nanei uve, very crucial ahi. Nagel thei uva le bon, tu hi kiresign leu chun namin u iti phat a pha ding ham? Nathanop mong mong uva alou theilou ahi ahile, 27 assembly election teng le nakaisah kit diu chu keiho kahiu chu la, mipi ho. Nei sulung lhai tong o. Keiho sulung lhai lou a, hilanga na stand thum chan khompi ho lah a chu nahin manchah kit diu. Keiho hi nahin ki elect sah kit diu kanop kadau a, chuchu hithei lou ding ahi. Hichu kasei hi, eiho insung kah a, put your house in order. Eiho kah sunga ikisutoh lou uva ahile, hilanga center tan u hidin Meitei tat jong leu hen, imacha kan lou ding, phachom lou ding ahi. Hichu kasei nom ahin, lungset tah in, KZC ahin, chule MLA ahin, SoO ahin, alou theilou mong mong, ahilou le a pillar, ahilou le a stand thum, ahat ti mong mong a chu nakigel uva ahile, mipi jong nahin geldoh uvin lang, kihoukhom u hitin, GHQ in ahin bol consultative meeting khun nabonchauvin kalhauvin. SoO sese gache hiuvin. Songgel a SoO sese nache uvin. Ginmo nachang thotho uvin ahi SoO ho. Ibola chu MLA ho chelou ham? Mipi lung-oi dehlou ahi. Nangho nagache vang uva chu mipi kilung-oi dehlou, nakigingmo thotho u ahi. Ibola chu MLA ho chonglou ham? MLA ho tingpi chu koi ham? Question kibol thotho. The spineless MLAs, the spineless representatives kiti thotho. Achuti ahile, in someone's spine, mi khat tinga chu ding hamham u hi chu. Ahia chu Khat ahat lou jongle khat ting kingoh, khat ting pi kingoh, khat ahat lou jongle khat ting pi kingoh ahi. Atingpi a nakigel u ahin, hia chu kipui lele uvin. Nabonchauvin umkhom uvin, nabonchauva meeting jouse a pang uvin. Khat nagapan u chu keng thum, khat ajou a hat ji a, ni hat ji lou, ni hat ji a, khat hat ji, kasei pa chu ahi. Naboncha keiuva meeting hihen ipi hijongle pangkhom utin, mipi toh kihoukhom ute. Hijeh in, as a branch hina in GHQ thilbol hi support kahin bol in, keima personal in jong, chule KSO Delhi branch hina in jong, 27 ni le lungset tah in MLAs, SUs, KZC, chule other stakeholders, aboncha keiya nache diu kakinem uvin, chuni kho teng le nampi a dinga historic agreement khat hi nahin lah diu hi kakinepnau ahi ti hi Delhi langa kona kaphondoh nom u hintin.